Tirindindi fillandi be ga yere, سائلة تقول: لي أخ مريض لا يستطيع الصوم وفقير لا يملك ما يطعم به، هل يجوز لي أن أقوم له بما يلزمه من الإطعام؟ Ke yaxariyan tirindindi a ti axi ya ni maxa, axi ke wotunte ɲa. A ra nta sumin. Parce que watte be ga watte taxunte ɲa ni, watte ke do sume ra nta tele dome. O faqirun, miskina ɲa ni, fo nta maxa, a ga ma sume a ga ti ne na tamunde dabari, xo ga ti nan na kilo do taxande maro walla illa na sadaxi kota su. A ti ken xa nta maxe. A ti est-ce que a wa telle ke dangani ba? En tant que gina ɲaxare, ke be ga da lezemi tamunde i na dabari a batte. A ti gi dangani ba i na dabari, walla Alla n batte ɲagini fo ka yimme a na dabari. I na mule na ke ɲa tu. الجواب, jaabi de be gar wonati, إذا عجز الإنسان عن الصوم لكبره أو لمرضه الذي لا يرجى شفاؤه وعجز عن الإطعام لفقره فليس عليه شيء، لا صوم ولا إطعام، لقوله تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم، وقوله: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. سورة البقرة 286. Wonati jaabinde be gomar wonati sere ŋa na kori sumin xore ndang an kiɲe dingira lanta sume dabar. Walla watte ɲa ni watte be a ga nta sellen. Docteur ndo confirma ndang nan ta nta sellen, watte ke xa do sume ra nta tele dome, a ŋa yi tungu tanti wutu nan ta nan cella ni wutu pour nan kalme bana xa selle ken ta kente. Ken bire ke ta kunŋa, وعجز عن الإطعام لفقره. Alla nta sumini xore nda walla watte ndanga, encore tamu den xa dabari miskina ko nda fo nta maxa. Ken kaman kite na manne, i ti فليس عليه شيء, fofo su nta kama, لا صوم ولا إطعام. Sume mo jabanga, sume ntan kamma, tamunden tanga, an ga na kara Alla ntan tirindinay. Manne ci gere ken ko i ti لقوله تعالى, Alla ti فاتقوا الله ما استطعتم, Alla to nan keni ki Alla, o semben ken pangene kebe. Na tamunde ke dabari. Na tamunde ke dabari, Alla n kanne ɲaana, me xa semben tanga, Alla nta dabari. An sembe ma kiɲe. Suratu Taghabun, sura be ga ti Taghabun, aya 16 di. ولقوله, a do Alla ga dali, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Alla ti ma yonkinte killi fini nan ta na fo dabari, ga ma ɲa ke bara ga tonŋo nan semben noxo. Idan madama ga nta semben noxo, an ta kite noxo, a ra nta tamunde dabari, ken bira xanu baka kamma. Ke aya Suratu Baqara, aya ke numéro ɲaani 245. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم, a do fare ŋa di seɲogo. المروي عن أبي هريرة, hadise ga Abu Huraira, an do ko, Abu Huraira ga da fumbe ko a ti, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, a ti sere ya li katta Alla fare ŋa, فقال, a ti Alla fare ŋa, هلكت يا رسول الله, n ke de ŋaleki. قال, fare ti danŋa, وما أهلكك, manne na ŋaleki? قال, a ti fare da, وقعت على امرأتي, n di n kagume ɲankafi, في رمضان, sunxason ke. فقال, fare ti danŋa, هل تجد ما تعتق رقبة؟ Est-ce que fo an maxa ba Alla ga kome xobono te an ga a horon na xannen kini? قال لا, a ti fo nti maxa. قال, fare ti danŋa, هل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ Alla ya xasu fili sumini ba, i ga me batta an ga nta minni i noxon, sume ke su ga me batta dagan. قال لا, a ti fare da la, i ra nta. قال, fare ti da, هل تجد ما تطعم 60 مسكينا؟ Fo an maxa ba Alla ga tandume miskina tamundinte, an ga yigandinte? قال, a ti fare da la. Fo nti maxa. ثم جلس, sere ke ta fare da wara ta. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر. I do danta ɲogori katta Alla fare ban, danta ke tamare ŋa yi. فقال, faren de tirindi, a ti kebe gari ta fana ke, axa. A gira di ki tonŋu ta, a ti ke na Alla fare. Faren de danta ke wuta de kene, fare ti danŋa, تصدق بهذا. An do ken daga na sadaka na kini miskinan do fuqaru. فقال, a ti faren danŋa, أعلى أفقر منا؟ Na kini soro be ni i ga miskina xunto ku ya ba, n ke di n fami, n di n ka, soro be ni ga miskina nta ku, nan xoto ku, na kini ku ɲa ba. فما بين لابتيها أهل بيت أحوج إليهم منا. A ti Madina ro raqen da bugu raqe. An ga na xero Madina, a ke kara da ke kara, ro raqu ku, ro raqen do bugu raqe, koci binne ɲaani, i ni ke ɲa xile laba. A ti a koci binnu ku filli i naxa. Bi mana Madina muma, muma, muma. Sere su nta yi a hataginte ŋa na katta ke tamare nan xoton ke di n ka dunko. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم, Alla faren coyi, حتى بدت أنيابه. Ma tagun ga baka sellan. ثم قال, ken palle faren ti da, اذهب فأطعمه أهلك. A wutu an da daga na kinan ka dun konŋo i na yiga. في هذا الحديث, ke hadise wo ɲini, أسقط النبي عن هذا الرجل وجوب كفارة الجماع نهار رمضان لفقره. Faren da sunxaso ncume, an da n kagume ŋa na kafi sumen noxo, alkafara be ga da bate wajibi ɲa na an na bagandi. Xa faren da xanu de bakke ke sere kamma, a miskina xunda fogante. وكذلك kundu ɲa ni xadi يسقط وجوب الإطعام. Sume, i be ra ga nta sume da ŋa, an ken par da ŋa nan ta na tamu de ɲa dabari. Moye ga nta maxe, an ga dabarini. Ki alkafara wajibi ŋa na ga xanu moxo be, an xa tamu de ke wajibi a xa xenda kundu ɲa woni xencene me fili suno bani. Ya, a ga ɲa xore nda, wala a ga ɲa watte ɲa da ŋa, an nan xawa tamu de an tammax. An ga kile لفقرهما, i mu fila, a ga na wotunte ke do xirsu xore ke miskine ni ɲa ni fonti maxa i ga bagandi ke mbira wajiba na xon xanu bakke kamma. ولكن xa, إذا تبرع أحد أقاربه أو أصدقائه, xa sere ga na kita a maren tinto ɲogoni, wala men yangu ɲogoni, فقام بالإطعام نيابة عنه, a da tamunden dabari a da ŋa, فلا بأس بذلك, basun ta a xannen barini, Alla na tamunde kere ga na xannen barini, an ga na bagandi, a ken na baraje kita an xa be ga da bagandi, an xa na baraje kita, xa ga nta kun an na tu nanti wajib fe a kamma na bagandi, a ɲa nda dema na bagandi a da ŋa, xa har xa ga ma bagandi, Alla nta tella tinde el xiyaman can kota, xa an ga na bagandi xa de fo sire ɲa ni. هذا إذا لم يؤثر كبره أو مرضه في عقله. Har ke habe o ga gira ko kundu wacca. Yani ken ya sala ga na yi watte ke a ga mi batte toxa haqile ŋa, wala xore ŋa mi batte toxa a haqile. أما إذا خرف, yani خرف ŋure bi mana haqile ndaga, xore ndi batte toxa ma haqile ŋa daga, wala watten ndi batte toxa ma haqile ŋa telle. Ken bire keta, a ga na ɲa kundu ɲa su, فلا شيء عليه ولو كان غنيا. Ken bire tamunden ta har ga na yi mudu sax bannangen, har na bure ga na ɲa maxa. A ra nta sumina ma selle. A farda na tamunden ɲa dabari. Xa ga nta kun ŋa, xore ke be, wala xore ɲa ci ga ra ga ta sume. Xore wala watte. Xa watte ke do xore ke a di batten toxo, ke a haqile ŋa. An ta fi xala. Yani kilu ngiri, haqile ngiri, زوال العقل, haqile ngiri. Ken bire keta ko ti na tamunde yimmen ta xaya, hari ga na ɲi banna ɲa ga na foga maxa tamunde tay, لأن التكليف قد سقط عنه بزوال عقله. Parce que taklif Alla na ti ke dabari ke toxono, a na do haqile ɲa bate, haqile ŋa giri banta, bi mana ken taxan ken kamma ya. الله أعلى وأعلم.